dale, te apoyaste con él. Eso, dale, dale. Si viene y así, ahí. Esa es, vamos, dale, va por las pelotas más. Trabaja los tres pequeños, bueno, trabaja. Sonora, eso. Viene, baja. Buena Santi. Va, bloqueo. Regresa pelota, recibe. Pasa. Bueno, va de nuevo. Calma. Yo sé, la pelota tiene que estar abajo, abajo. ¿Sí? Tienes que armar la pelota.